Wazifumu lero ndabwera ndi nkhani yokhudzana ndi mnyamata wa ku Malawi amene akulira kuti mimba isiyanga koma akanika kumuuza mkaziyo. Omwe ndi mmene zilili. Mnyamata amene dzina lake ndi Chris amachokera ku Malawi kuchira Zulo koma amakhala mu dziko la South Africa komweko ku Durban. Chris anapanga ulendo kamona mnzake John so amakhala ku Durban koma dera lina. Ndatafika kwa John anampeza John akukonzeka kuti azipita ku church. Kenako John anamuza Chris tingatipita limodzi ndipo Chris anavomereza. Atafika ku church kuja John anayamba ntchito yake yoimba bandi yomayimba magitara. Kenako Chris pamene anakhalapo panali mtsikana anayamba kucheza ndi mtsikana uja mpaka anasinthana manambala. Atasinthana manambala mawa lake anayamba kuchenza. Akuchenza anthu aja ankapanga maplani ora zakumane ndipo anakumana panali pa 18 January 2026. Atakumana chonchija anthu aja anapita kokadya ku restaurant anadya phwanya. Atamaliza kudya phwanya Chris anamufunsa mkazi uja tsono apa ndiyenda bwanji. Mkazi uja ananena zokuti sindikudziwa. Ndiye Chris anamuyesa mkazi uja sindingapite kwathu. Tebalo anavomera okay chabwino tingatipita kwanu. Atafika kwawo kuja Chris chongosegula gate mkazi uja anayamba kumkisa Chris. Tebalo anankisa Chris mpaka na kubeli mpaka na zinthu zinagwirika. Anakhala kumene kujako masiku 3. Lachitatulo ananyamuka mapita kwawo ndipo anagonana opanda china chilichonse. Plain law. Kenako mwezi unatha anthu aja anasiya kuchenza. Atangomaliza kugonana kuja anasiya kucheza kuyambira pomwepo. After mwezi Tebalo anamtumizira text Chris kuti ineyo ndi mimba ndi yako. Ndiye Chris analodabwa kwambiri ziteka bwanji. After mwezi sindimacheza naye. Leroli wanditumiza message ali mimbayo ndi yanga. Zokhala bwanji. Ndi apapa Chris akusowa choyankha chifukwa kuti mkazi uja wanena zoti mimbayo ndi yake. Ndipo mkazi uja anagonana naye kwa masiku 3 opanda kondomu. Ndiye Chris akukanika kuyikana mimba ija. Akuopa mwina angathe kumupha chifukwa kuti mkaziyo ndi wa ku John ndi wa ku South Africa. Nkhani imene ndabwera nayo lero ndi imeneyi. Ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti ena ake mutengepo phunziro. Chimene chimukanikisa Chris kuvomereza ndi mmene anapangira act mkazi uja atangotsegula chiseko. Chris anayamba kumkisa Chris koma sichinali chibwenzi chake tangoganizani church girl kupanga act like this ndiye kuti siwabwinobwino. Ndi zimene zimpangisa Chris kuti asavomereze mwina mwanayo siwakedi mwina mwanayo ndi wakedi koma akukayikira komanso kukanako akukanika kukana chifukwa choti mwina angathe kumupha. Ndiye chiwo ndi akuluakulu ndimakhala ndikukamba nthawi zonse koma akhala osamala mwakumana ndi mkazi osangomtenga kuyambogonana naye. Mfufuzeni mbiri yake amatani amapanga chani khalidwe lake ndotani. Kufufuzaku sizoti zikafunsanso aneba kuti ameja mbiri yake ndotani izindizi pali zinthu zina zake umangoziona mmene zopangira act. Maakshoni amkazi akuonesa zoti ndi hule mayankhulidwe amkazi akuonesa zoti ndi wabwinobwino. Fa munthu oti ndiwosalongosoka umamudziwa munthu amene uyankhulana naye. Umamudziwa zoti uyu siwabwinobwino uyu ndi wabwinobwino uyu banja angathe kulisunga uyu banja sangalisunge. Muonetsetseni kenako pangani naye chibwenzi. Ndipo mukambopanga naye chibwenzi chonde osapita uku pita uku. Fa mkazi wakujona kakukondani amakazi oti akukondani. Mukambopanga uku zosera zake amangokuphani.